алмағы саған бір қысқа Викидарес, мен Рустам Нұрыев. Сізді Википедия ғымның тоғандаш проектімен таныштырылды дауам етім. Бүгін мен әдеге Википедияның тоғандаш проекті болған китапқана тұрағында үлерге өйім. Википедияның бейхесап тоғандаш проекттары бар, бұна олар көрәтілген мұнда есім өкті. Біз бүгін Вики китапхана менен танышып кетейік. Ұлтанмаша Вики китапханаға көсейік. Башқұрт түріндегі Вики китапхана біздің инкубаторда 12 жылдан берілі ата. 5 жыл тирәхі әлігі күнде 2269 әсер бар. Не үшін біз бұл Вики китапхананы ұдалы проект етіп сығарға ашықмайбыз. Сүнкі бірден ішсі құлдар етішме. Екі кітапхананы алып барысы, алып барыға тілеген болған кішілер керек. Әудім кішілер керек. Әм екіншінен, біздің екі кітапханала авторлық құқына қората қуатты талаптар бар. Сол талаптар біздің бейіл үтәлі бітмеген. Әлі мен бір видео түшіргенім, несе кетіп, еріктілі автор әтердәрін еріктілі емғият мүлкі етіп, илан ету тұрағында. Бұнда Вики китапханаға бірден қайдалар нәшір етілген, бастырылған әсер боларға тиеш. Әм, ұл әсер емғият мүлкі етіп танылған боларға тиеш. Емғият мүлкі болып, әсер әмғият мүлкіне автор үйгенден оң, біздің Россия қанунияты бойынса 70 жылдан оңына күлсе, әйтейік, біздің Мәжит Ғафуридің әсердері әмғият мүлкі болып үшкен, оның әсердерін шекленмейсе, Вики китапханаға құйырға бұла. Әмірләкен біздің 70 жылдан тұлмаған үлгендеріне, яке әлеттері болған автордардың әтердерін қойу таптарға тап келмей. Бұнда ондай әтердер бар. Нінде әтердер бар? Журналистар, ғазет журналдарға да ялған мәкәлдер, ядусылар, шағирдар ядылған әдәби әтердері, ғалимдардың бәлкі башқы түрінде ялған әтердері, яки оқытушылардың өздерінің методик материалдары әйтейік, Исенбаева, Гүлзия, Абдулбары, Қазақтан өзінің ашқұрт тілі дәрістерінде Википедияны түрлі ағымдарда қолданып оқыту деген үшін. Әм бұна сондай әсердерді башқұрт тіліне, емғият мүлкіне көшкен әсердерді қойырға керек. Біздің мұнда бік көп әтердер әлбетті бұл талаптарға тап келмей. Әгер дәкі біз Башқұрт Википедияғын, Башқұрт Вики китапханаһын ұдалы проект инкубатордан сығарға бола, бұна шыл талапты өтерге тұра келесек, бік көп автор әтердерін мұнда шартты өтемеген сығарыға тұра келесек. Шуға көмін әлі тірі болған авторларға мұражағат етем. Сіздің қойған әсердеріңізді қарап, бұна шул мәселені хәл ету жолдарын әділгейіне білгілеп. Рахмет, келесекте мен Башқұрт Вики китапханаһының үсешіне шегім жоқ. Біргеліп ішлерге керек, Вики китапханасылар керек. Вики китапханала ішлі, өзіге аңлайығы, Википедия мәкәләйі, энциклопедик мәкәләйі да түл, емғият мүлкінде ерекілі қолдануға болған мәғлүметтерді, текстерді табып, орынлаштыру. Тірге керек, рәсми, Башқұрт тіліндегі ялған рәсми қанундар, яки документтар, олар емғият мүлкі болып етеплені. Олар да тауып бұрғалар. Шының мүнемді қатқаса дәрісін тамам. Оңыштар.
Вики китапханасылар күтіп қалады. Рахмет.